Mari kita bersuka karena Allah kita yang luar biasa. Oh, hey, hey. Apa yang tak pernah dilihat mata, yang tak pernah didengar telinga, yang tak pernah timbul di dalam hati, semua disediakannya bagi yang mengasihi Dia. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tidak berubah. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tak berubah. Apa yang tak pernah dilihat mata, yang tak pernah didengar telinga, oh, yang tak pernah timbul di dalam hati, semua disediakannya bagi yang mengasihi Dia. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tidak berubah. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tak berubah. Mari kita bersuka karena Tuhan kita. Oh, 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 oh. Shalom dan selamat pagi kepada semua jemaat Tuhan. Berjumpa lagi kita dalam kebaktian ibadah pada minggu ini. Bersyukur kehadirat ilahi untuk kesempatan beribadah pada pagi yang indah ini. Saudara, pada minggu lepas Menteri Kesihatan iaitu Khairi Jamaluddin telah mengumumkan bahawa wabak COVID-19 di Malaysia akan memasuki fasa endemik pada penghujung bulan Oktober ini. Keadaan ini bermakna kita akan hidup bersama virus ini, di mana wabak COVID-19 ini menjadi penyakit yang sentiasa wujud dalam masyarakat atau persekitaran kita. Penyakit ini akan menjadi seperti kes denggi yang sentiasa ada pada kadar kes yang rendah dan stabil. Mau atau tidak mau, kita terpaksa hidup dengan wabak yang mengancam kesihatan kita. Dalam keadaan ini pun, Tuhan sudah mempersiapkan kita dan memberi kita keyakinan bahawa Dia akan sentiasa menyertai kita agar kita dapat melalui fasa ini. Pembacaan firman Tuhan pada pagi ini dipetik dari Roma pasal 6 ayat 15 hingga 23. Apakah kesimpulannya sekarang? Bolehkah kita berdosa kerana kita sekarang hidup di bawah rahmat Allah dan tidak di bawah kuasa Taurat? Tentu tidak. Tentu kamu tahu bahawa jika kamu menghambakan diri kepada seseorang untuk melakukan kehendaknya, maka kamu menjadi hamba orang yang kamu taati. Sama ada hamba kepada dosa yang mengakibatkan kematian atau hamba kepada Allah yang dapat menjadikan kamu berbaik semula dengan Allah. Tetapi bersyukurlah kepada Allah. Dahulu kamu diperhamba oleh dosa, tetapi sekarang dengan sepenuh hati kamu mentaati ajaran benar yang sudah diberikan kepada kamu. Kamu sudah dibebaskan daripada dosa, lalu menjadi hamba kepada kehendak Allah. Kerana kamu susah memahami sesuatu, aku menggunakan contoh perhambaan.
Dahulu kamu menyerahkan segenap diri kamu sebagai hamba kepada hal-hal keji dan jahat untuk tujuan yang jahat. Demikian juga sekarang, kamu harus menyerahkan segenap diri sebagai hamba kepada kehendak Allah untuk tujuan-tujuannya yang khas. Pada waktu kamu diperhamba oleh dosa, kamu tidak dikuasai oleh kehendak Allah. Tetapi apakah faedah yang kamu terima daripada perbuatan yang sekarang menyebabkan kamu berasa malu? Perbuatan-perbuatan itu hanya mengakibatkan kematian. Tetapi sekarang kamu sudah dibebaskan daripada dosa dan menjadi hamba Allah. Faedahnya berupa kehidupan yang diabadikan kepada Allah dan hal ini menghasilkan hidup sejati dan kekal. Kematian adalah upah dosa, tetapi hidup sejati dan kekal bersama-sama Yesus, Tuhan kita, adalah anugerah Allah. Demikian pembacaan firman Tuhan. Seterusnya kita akan berdoa untuk beberapa perkara doa, fokus untuk bulan September ini. Yang pertama, kita berdoa untuk keadaan COVID di negara kita Malaysia. Kita berdoa juga khusus untuk keadaan COVID di negeri Sabah dan Sarawak. Dan kita doakan agar semua pihak terus memainkan peranan untuk membendung penularan wabak COVID-19 ini dengan mematuhi SOP-SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Dan juga kita berdoa untuk pemberian vaksinasi lengkap kepada semua rakyat di negara kita Malaysia. Yang kedua, kita berdoa untuk keadaan politik di negara kita Malaysia. Kita berdoa untuk kestabilan politik dan barisan kepimpinan Menteri Kabinet yang baharu di bawah kepimpinan Perdana Menteri yang ke-9, iaitu Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob. Yang seterusnya, kita berdoa agar barisan pemimpin yang telah dilantik akan mengamalkan integriti, ketulusan dan amal di dalam menjalankan tanggungjawab mereka. Dan yang ketiga, kita berdoa untuk keadaan jemaat agar semua jemaat setia mengikuti ibadah meskipun secara atas talian dan memberikan tumpuan sepenuhnya sepanjang ibadah. Dan yang seterusnya, kita juga berdoa untuk kesembuhan bagi semua jemaat yang sedang mengalami sakit penyakit tubuh, badan dan jiwa pada ketika ini, sama ada yang mendapatkan rawatan di hospital ataupun di rumah. Dan yang terakhir, kita mau berdoa untuk ibadah kita pada hari ini agar kita semua dapat merasakan hadirat Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita. Dan iman kita akan disegarkan ketika kita memuji dan memuliakan Tuhan. Dan biarlah lewat daripada firman Tuhan yang akan kita dengar pada pagi ini akan dapat menuntun kita ke arah jalan yang Tuhan sudah tetapkan untuk kita ikuti. Mari kita semua berdoa. Haleluya, Bapa kami ada dalam kerajaan syurga, kami bersyukur ya Tuhan kerana kasih setiamu di dalam kehidupan kami. Kami bersyukur ya Tuhan kerana seringkali Tuhan ketika kami mula menjauh daripadamu ya Bapa, Engkau memanggil kami kembali kepadamu ya Tuhan. Tuhan, pada pagi ini ya Bapa, ketika umat berkumpul bersama-sama ya Bapa, maka Engkau ada di tengah-tengah mereka ya Tuhan. Dan Engkau mendengar Tuhan doa dan permohonan mereka ya Bapa. Tuhan, pada pagi ini Tuhan kami ingin bersetujui bersama untuk mendoakan beberapa perkara doa Tuhan. Khasnya Tuhan untuk keadaan COVID dalam negara kami Malaysia ya Bapa. Tuhan, kami melihat Tuhan perkembangan kes COVID dari masa ke semasa, dari hari ke hari Tuhan, di mana seakan-akan tidak ada penghujungnya COVID ini di negara kami Malaysia ya Tuhan. Khasnya untuk di negeri kami Sabah dan Sarawak ya Tuhan, di mana terdapat peningkatan kes yang kami boleh lihat pada hari ke hari ya Bapa. Tuhan, kami percaya Tuhan di dalam keadaan ini ya Tuhan, kami akan terus mengandalkan Tuhan, kami akan terus berserah kepada Tuhan agar Engkau lah yang akan mengekang Tuhan penularan wabak ini ya Bapa. Dan di samping itu juga Tuhan, kami mau berdoa untuk semua jemaat-Mu Tuhan, semua rakyat negara kami Malaysia Tuhan, akan memainkan peranan mereka ya Bapa. Mereka akan berdisiplin Tuhan di dalam mematuhi SOP-SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan kami ya Bapa, agar kami dapat membantu Tuhan bersama menghentikan penularan wabak COVID-19 di negara kami ini ya Bapa. Juga Tuhan, kami mau berdoa Tuhan untuk pemberian vaksinasi ya Tuhan, agar semua rakyat Malaysia akan dapat divaksinasi dengan lengkap ya Tuhan pada penghujung tahun ini ya Bapa. Dan Tuhan, biarlah semua proses akan dapat berjalan dengan lancar ya Tuhan, di mana setiap petugas Tuhan akan menjalankan tugas mereka dengan penuh wibawa ya Tuhan. Dan Tuhan, biarlah Engkau juga memberikan kekuatan
kepada semua frontliner kami ya Tuhan, agar mereka akan tetap kuat Tuhan. Kau akan melindungi mereka daripada terkena jangkitan wabak COVID-19 ini, dan Kau juga memberikan mereka kesegaran dan kekuatan di dalam menjalankan tanggungjawab dan pekerjaan mereka ya Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus, kerana kami percaya Tuhan keadaan COVID di negara kami Tuhan akan berakhir juga pada suatu hari nanti, dan dalam proses Tuhan penantian di dalam kami hidup bersama-sama dengan virus ini Tuhan, kami percaya Engkau juga yang akan menguatkan kami agar kami dapat melalui fasa yang sukar di dalam kehidupan kami ya Bapa. Terima kasih ya Tuhan Yesus, kami berserah penuh kepada tuntunan dan perlindungan Tuhan. Tuhan, kami juga mau berdoa Tuhan untuk keadaan di negara kami, khasnya dalam bidang politik ya Bapa. Tuhan, pada baru-baru ini Tuhan terdapat pertukaran kepada pemimpin Barisan Harapan untuk kabinet di dalam negara kami ya Bapa, di mana pada masa ini Tuhan kami dipimpin oleh Perdana Menteri yang ke-9 ya Tuhan. Biarlah Engkau memberikan hikmat kebijaksanaan kepada Perdana Menteri kami ya Tuhan, agar dia dapat mengatur Tuhan, dia dapat memimpin para menteri-menteri yang lain Tuhan, agar mereka dapat menjalankan Tuhan tugas mereka dengan penuh wibawa Tuhan, dengan penuh integriti, ketelusan dan amanah ya Tuhan di dalam menjalankan dan menjaga kebajikan semua rakyat di dalam negara kami Malaysia Tuhan, di mana tidak ada rakyat yang tercicir ya Tuhan, tetapi kami semua akan terjaga Tuhan di bawah kepimpinan Perdana Menteri kami yang baru ini ya Bapa. Tuhan, kami juga menyerahkan Tuhan keadaan ekonomi Tuhan di negara kami Malaysia Tuhan, agar rakyat yang tertindas ataupun terkekang Tuhan pendapatan mereka sepanjang COVID-19 ini Tuhan, semasa PKP ini ya Bapa, agar Engkau memberikan mereka sumber pendapatannya Tuhan, sumber pekerjaan yang mereka perlukan ya Tuhan, makanan dan minuman yang mereka perlukan sehari-hari ya Tuhan. Biarlah Engkau yang membantu mereka Tuhan, dan Engkau melihat Tuhan jerih payah mereka yang mereka lakukan untuk mencari rezeki pada hari ke hari Tuhan, dan biarlah hanya Engkau saja sumber daripada apa yang mereka perlukan di dalam kehidupan mereka sehari-hari ya Bapa. Tuhan, terima kasih ya Bapa, kerana pada ketika ini juga Engkau masih memberikan semua kami Tuhan pekerjaan kami, dan kami masih ada pendapatannya Tuhan untuk menyerah kehidupan kami ya Bapa. Terima kasih ya Bapa. Kami juga mau berdoa Tuhan untuk semua jemaat dalam gereja-Mu ya Bapa, yang setia kepada Engkau di dalam ibadah ya Bapa, meskipun dijalankan secara atas talian ya Tuhan. Kami juga mau doa Tuhan agar dimanapun mereka berada ya Tuhan, mereka dapat merasakan hadirat Tuhan bekerja di dalam kehidupan mereka juga ya Bapa. Tuhan, kami mau berdoa Tuhan agar iman mereka akan terus dipulihkan ya Tuhan. Hidup mereka akan disegarkan Tuhan bersama dengan Engkau ya Bapa. Dan biarlah Engkau memenuhi setiap keperluan mereka ya Tuhan. Dan biarlah Engkau melindungi mereka Tuhan daripada kuasa-kuasa kejahatan yang cuba untuk menyesatkan mereka, cuba untuk membantutkan mereka daripada melangkah dalam larian iman mereka ya Bapa. Tuhan, kami mau berdoa Tuhan, sekiranya ada jemaat yang sakit penyakit sama ada secara jasmani ataupun rohani ya Tuhan pada ketika ini ya Tuhan, biarlah bilur-bilur-Mu Tuhan Yesus yang akan menyembuhkan mereka ya Bapa, sama ada yang mereka yang menerima rawatan di hospital, di rumah ataupun di mana saja mereka sedang menerima rawatan pada ketika ini Tuhan. Lewat daripada ubat yang mereka makan Tuhan, biarlah mereka akan menerima kesembuhan daripada Tuhan ya Bapa. Dan biarlah lewat daripada firman Tuhan, mereka yang sakit rohani Tuhan akan disembuhkan ya Bapa, dan mereka akan berkobar-kobar lagi, berapi-api lagi Tuhan, melayani Tuhan di dalam kehidupan mereka ya Bapa. Terima kasih ya Tuhan kerana pekerjaan-Mu yang luar biasa dalam kehidupan kami semua pada ketika ini ya Bapa. Dan Tuhan, sebentar lagi kami akan memulakan ibadah kami pada hari ini Tuhan. Biarlah kami semua akan dapat bertenang Tuhan di dalam tempat kami masing-masing. Tuhan, akan kami dapat memberikan tumpuan yang sepenuhnya kepada ibadah kami pada hari ini ya Bapa, di mana kami akan menjauhkan diri kami daripada semua gangguan-gangguan yang akan mencuri Tuhan fokus kami untuk ibadah kami pada hari ini ya Bapa. Tuhan, biarlah kami akan merasakan damai sukacita daripada Bapa, dan hadirat-Mu Tuhan akan memenuhi hati kami pada hari ini ya Tuhan, dan masa-masa yang akan datang Tuhan, agar kami akan
dapat menamatkan larian iman kami ya Tuhan, sampai kepada penghujungnya ya Bapa, di dalam menantikan kedatangan-Mu yang kedua kalinya ya Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus, kami menyerahkan semua pelayan Tuhan yang sudah memberikan masa mereka Tuhan, dan tenaga serta talenta mereka Tuhan untuk melayani Engkau pada pagi ini. Biarlah Engkau melihat Tuhan kesungguhan hati mereka untuk melakukan yang terbaik di hadapan-Mu, dan Engkau akan memperhitungkan dan Engkau akan berkenan kepada persembahan dan pelayanan mereka ya Bapa pada pagi ini. Terima kasih Tuhan Yesus, kami siap Tuhan untuk memuji, memuliakan nama-Mu serta mempelajari firman-Mu pada pagi ini. Hanya di dalam dan di atas nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami sudah siap untuk memuliakan Tuhan di dalam ibadah kami pada pagi ini. Anak-anak Tuhan yang percaya, mari kita sama-sama katakan amin. Mari kita semua berdiri dan bersama-sama melafazkan pengakuan iman rasuli dalam kiraan 3, 2, 1. Aku percaya kepada Tuhan, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Aku percaya kepada Kristus Yesus, anak tunggalnya Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, dilahirkan oleh anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan. Pada hari ketiga, bangkit dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Tuhan, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang hidup dan mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan sejagat, persekutuan orang-orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan kehidupan yang kekal untuk selama-lamanya. Amin. Sekarang tiba masa untuk kita memuji dan mengagungkan Tuhan kita. Dipersilakan tim pujian dan penyembahan. Shalom dan selamat pagi, saudara terkasih dalam Tuhan. Mari kita sama-sama berdiri, kita naikkan sebuah pujian yang menyatakan kami perlu Kau Tuhan. Dan pada saat ini, saya percaya apapun kenan kita pada hari ini, mari kita nyatakan lewat pada pujian sembah ini bersama-sama sebagai satu doa kita. Dialah Tuhan yang menjadi sandaran kita pada hari ini. Tidak ada apapun yang perlu kita dapat lakukan, melainkan kita berserah kepada Dia yang menjadi penyelamat kita pada saat ini.
Engkau akan memulihkan semuanya sesuai dengan rencana-Mu. Kemanakah kami mencari kasih sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang
Kita tahu Tuhan itu menjadi sukacita kita. Kita akan bersama-sama dengan Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Oh yes, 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 yes. Anggur sukacitamu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, pujimu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada dalamku. Mengalir bersamamu, bersuka di dalammu, mengikutimu Tuhan dalam kegerakanku, melayanimu Tuhan di dalam sukacitamu, sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. bersama sungai sukacita. Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Yang percaya angkat tangan. Oh yes, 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 yes. Anggur sukacitamu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, pujimu di setiap waktu, sebab sungai sukacitamu ada dalamku. Semua yang beriman, mari. Hey. Mengalir bersamamu, bersuka di dalammu, mengikutimu Tuhan dalam kegerakanku, melayanimu Tuhan di dalam sukacitamu, sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Semuanya mengalir. Mengalir bersamamu, bersuka di dalammu, mengikutimu Tuhan dalam kegerakanku, melayanimu Tuhan di dalam sukacitamu, sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Hanya Tuhan. Hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Hanya Tuhan. Sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Haleluya, saudara bagi Tuhan kita yang pasti sanggup menolong kita pada saat hari ini. Kita akan bersama-sama. Dialah Tuhan yang menguatkan kita melewati setiap persoalan kita pada hari ini. Mari kita naikkan dengan hati yang sederhana dan benar kepada Dia. Tuhan yang sanggup melakukan semuanya. Kuatkanlah hati
tangannya tidak akan terlambat untuk mengangkat dan menolong kita. Kuatkanlah hatimu melewati setiap persoalan. Tuhan Yesus selalu menopangmu. Jangan berhenti harap padanya. Tuhan pasti sanggup. Tangannya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan masih sanggup. Percayalah, Dia tak tinggalkanmu. Tuhan pasti sanggup. Tuhan pasti sanggup. Tangannya takkan terlambat untuk mengangkatmu. Tuhan masih sanggup. Percayalah, Dia tak tinggalkanmu. Percayalah, Dia tak tinggalkanmu. Terima kasih kepada tim yang sudah membawa kita dalam pujian penyembahan. Sebentar lagi kita akan bersama-sama dalam ibadah perjamuan kudus, dan acara ini saya akan serahkan kepada Penetua Frankie. Shalom dan selamat pagi kepada semua jemaat Tuhan dimanapun berada pada pagi ini. Kita bersyukur pada hari ini kerana sekali lagi kita akan mengadakan perjamuan kudus. Persilakan bersiap sedia dengan roti dan juga air anggur kita di rumah masing-masing. Jadi sebelum kita meneruskan, saya ingin membaca petikan daripada firman Tuhan yang diambil daripada Matius 26 ayat 26 sehingga 29. Saya akan baca dan kita boleh baca mengikuti saya bersama-sama. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darahku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Kan tetapi aku berkata kepadamu, mulai dari sekarang aku tidak akan minum lagi hasil pokok anggur ini sampai pada hari aku meminumnya, yaitu yang baru bersama-sama dengan kamu dalam kerajaan Bapakku." Jadi sebelum kita meneruskan, mari kita berdoa masing-masing dimanapun kita berada. Pada saat ini kita datang mendedikasikan sekali lagi hidup kita kepada Tuhan, mohon keampunan atas segala dosa dan pelanggaran, baik secara sedar atau tidak di dalam kehidupan kita. Pastinya sepanjang minggu ini, jika kita telah melanggar firman Tuhan, kehendak Tuhan dalam kehidupan kita, kita datang memohon pengampunan daripada Tuhan sebelum kita menikmati perjamuan kudus ini pada pagi. Jadi mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami mengucap syukur kerana kesempatan untuk menyambut perjamuan kudus pada hari ini. Dan sebelum kami ingin meneruskan, kami ingin menyerahkan kehidupan
kami pribadi kepada Engkau. Tuhan, jika kami sudah bersalah kepada Engkau, sudah berdosa kepada Engkau ya Tuhan, baik secara sadar maupun tidak, dalam perbuatan kami, dalam percakapan kami, dalam pikiran kami, dalam kehendak kami ya Tuhan, kami mohon pengampunan daripada Tuhan. Sucikan dan kuduskan hidup kami ya Tuhan, dan perbaharui kehidupan kami ya Tuhan, dan agar kami dapat terus menerus menjadi anak-Mu yang dapat melakukan kehendak-Mu dan firman Tuhan dalam kehidupan kami dan melalui kehidupan kami dalam kekudusan. Terima kasih Bapa. Ini doa kami dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Dan mari kita bersedia dengan roti kita di tangan kita. Kita angkat bersama-sama. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, ambillah, makanlah, inilah tubuhku. Mari kita makan bersama-sama. Dan mari kita mengangkat air anggur kita. Sesudah itu ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darahku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Mari kita minum bersama-sama. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih ya Tuhan, kerana Engkau telah menebus kehidupan kami. Tuhan, kami bersyukur kerana kami telah menjadi anak-Mu dan kami ingin terus menerus taat setia kepada Tuhan dan pimpin kehidupan kami ya Tuhan. Lindungi dan bungkusi kami dengan kuasa darah-Mu, jauhkan kami dari segala kejahatan, segala pelanggaran dan dosa, agar kami dapat hidup terus kudus bagi Engkau dan juga menjadi saksi-Mu ya Tuhan, memberitakan kabar keselamatan ini kepada orang lain sehingga kedatangan-Mu yang kedua kali. Dan kami berdoa Tuhan, Engkaulah yang melindungi dan menaungi kami, menjauhkan kami dari segala kuasa-kuasa di udara, roh-roh jahat, pemerintah dan penghulu dunia yang gelap, dan juga memberikan kami kekuatan bila kami melalui pencobaan, dan Tuhan memberikan kami kemenangan dan kekuatan. Terima kasih Bapa, dan berkati seluruh kehidupan kami. Ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Shalom semua jemaat SIB Shalom, selamat bertemu di dalam kasih Tuhan. Kita bersyukur karena pagi ini kita akan belajar sekali lagi daripada firman Tuhan yang diambil daripada 1 Tawarik 4 ayat 9 sehingga 10 yang bertemakan doa yang mengubah segala sesuatu. Sebelum kita meneruskan, mari kita berdoa bersama-sama. Bapa di syurga, terima kasih Tuhan kerana kasih karunia dan anugerah-Mu yang kami nikmati setiap hari. Kami bersyukur kerana kesempatan yang Kau berikan pada pagi ini untuk belajar daripada firman Tuhan. Bapa, urapi kami semua dengan kuasa daripada Roh Kudus-Mu agar kami dapat mengerti akan maksud firman-Mu dan kami akan dibentuk, kami akan diubah dan berubah kerana oleh kuasa Roh Kudus-Mu yang melakukannya sebagai Tuhan yang berkuasa dalam kehidupan kami dan akan membentuk dan memimpin kehidupan kami untuk bawa kemuliaan bagi nama-Mu. Lindungi dan bungkusi kami, kuasa-kuasa di udara, roh-roh jahat yang mengganggu kami, kami usir di dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan, pimpin dari awal hingga akhir kebaktian kami, agar sungguh nama Tuhan dipermuliakan. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Ya, seperti saya sudah nyatakan,
tema yang akan saya kongsikan pada hari ini berbunyi doa mengubah segala sesuatu. 1 Tawarik 4 ayat 9. Oke, mari kita baca firman Tuhan ini. Saya akan baca dengan suara yang lantang dan kita boleh ikut baca bersama ya. Dari 1 Tawarik 4 ayat 9 sehingga 10. Yabes lebih dimuliakan daripada saudara-saudaranya. Nama Yabes itu diberi ibunya kepadanya sebab katanya, aku telah melahirkan dia dengan kesakitan. Yabes berseru kepada Allah Israel, katanya, kiranya engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku, dan kiranya tanganmu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku, dan Allah mengabulkan permintaannya itu. Oke, itu hanya 2 ayat ya daripada firman Tuhan ini, tapi kita boleh belajar daripadanya dan membawa satu kesan ya yang begitu kuat khasnya ya, di dalam kita belajar tentang kuasa doa ya yang boleh mengubah segala sesuatu. Jadi arti nama Yabes adalah kesakitan, penderitaan. Ya. Jadi setiap kali namanya disebut, ia merupakan suatu kutukan untuk diri Yabes. Dengan kata lain, dia hidup di bawah kutukan. Nama bagi orang Israel itu begitu penting, saudara. Dan nama itu akan menentukan perjalanan masa depan bayi tersebut dengan nama yang diberi, sehingga mereka tidak sembarangan memberikan nama bagi anak-anak mereka. Ya. Bahkan dalam community kita, ya, kita begitu berhati-hati dalam memilih nama, ya. Namun demikian, ada juga ibu bapa yang tidak berpikir panjang ya, dalam memberi nama kepada anak-anak mereka. Ya, saya berkata demikian karena saya pernah juga mendengar nama yang pelik-pelik diberi kepada anak-anak, ya, sehingga ada anak yang merasa malu, saudara. Dan saya ada seorang rakan sendiri yang malu dengan namanya, ya, dan dia ubah namanya dengan nama yang lebih elok. Ya, sampai sekarang dia tak suka dengan nama tersebut. Ya, jadi ibu bapak, ya, berdoalah, pilihlah nama yang baik kepada anak-anak kita yang boleh membawa impact dan kesan yang positif, ya, kepada kehidupan dan masa depan mereka. Dan di dalam Alkitab juga ada nama-nama lain, ya, yang merupakan suatu nama yang memiliki makna yang luar biasa. Ya, Daniel sepertinya adalah bermaksud God is my judge. Ya, Tuhan adalah hakimku. Dan Samuel artinya apa yang diminta diterima daripada Tuhan. Yusuf pula artinya God add, Tuhan menambahkan. Daud artinya yang dikasihi. Jadi banyak sekali tokoh-tokoh dalam Alkitab yang memiliki nama yang luar biasa, ya. Tetapi nama Yabes, saudara, adalah bermakna suatu kesakitan, ya, suatu penderitaan, ya, dan sudah pasti, ya, nama itu suatu nama yang mungkin juga tidak disukai oleh Yabes, ya, dan sudah pastinya dia mungkin juga tahu nama tersebut. Dan begitu juga ibunya. Jadi pada waktu ibu Yabes itu melahirkan, mungkin sakitnya luar biasa, saudara. Saya percaya semua ibu yang pernah mengalami pengalaman melahirkan akan merasakan kesakitan yang sungguh, ya, dan tidak dapat dikira kesakitannya, sehingga, ya,
tidak berpikir panjang, ya, si ibu memberi nama Yabes yang bermakna kesakitan dan atau penderitaan. Jadi dia tahu kesan, ya, kalau nama ini diberikan kepada anaknya itu, dan itu akan menentukan, ya, masa depan yang membawa, ya, makna kutuk, saudara, ya, membawa makna kutuk, ya. Jadi suatu nama yang aneh, yang tidak baik, ya, yang membawa kesan dan impact yang negatif, ya, kepada Yabes, ya. Tapi bersyukur karena Yabes seorang yang mengenal Tuhan, seorang yang percaya dan beriman kepada Tuhan, saudara. Dan nama itu tidak membawa dan mendatangkan kesan kepada kehidupannya, ya. Bagaimana itu dilakukan, ya? Karena dia memiliki iman yang benar dan sungguh-sungguh, ya, berdoa kepada Tuhan, dan akhirnya dia diberkati. Jadi kita boleh belajar daripada teks ini, ya, bagaimana, ya, doa itu boleh mengubah segala sesuatu, boleh mengubah segala keadaan, boleh mengubah kehidupan kita dan memberkati kehidupan kita, saudara. Jadi itu yang harus kita selami melalui teks ini, ya, daripada kehidupan Yabes. Jadi bagaimana doa itu boleh mengubah kehidupan kita, bagaimana ia boleh mengubah segala keadaan, ya. Yang pertama, saudara, bagaimana ia boleh mengubah segala sesuatu atau keadaan dan hidup kita. Pertama, berdoa. Kita harus berdoa dengan memilih hidup dalam keberkatan, ya. Memilih hidup di dalam keberkatan. Jangan bersandar kepada nasib, ya. Banyak orang yang masih percaya kepada nasib. Jadi jangan percaya pada takdir. Berserahlah kepada Tuhan, ya, dan bukan kepada keadaan yang kita alami atau nama yang mungkin tidak elok yang diberikan oleh ibu bapa, ya. Jadi bagaimana cara Yabes memilih keberkatan? Bagaimana dia memilih keberkatan? Yaitu melalui perkataan, ya. Ingat, perkataan bibir kita. Pastinya orang-orang yang telah menyerahkan hidup, percaya kepada Tuhan, ya, bibir kita, ya, memiliki kuasa, saudara, di dalam Tuhan. Di dalam Amsal 18 ayat 21, hidup dan mati dikuasai lidah, ya. Lidah kita memiliki kuasa. Siapa suka menggemakannya akan memakan buahnya, ya. Jadi gunakan lidah kita itu, saudara, untuk memberkati kehidupan kita, untuk memberkati keluarga kita, dan juga untuk memberkati orang lain, ya. Jangan menggunakan lidah kita untuk menyumpah orang lain, contohnya, ya, untuk mengatakan yang tidak elok, ya, karena lidah kita adalah seperti api yang boleh membakar, ya. Jadi sangat berkuasa. Jadi dalam ayat 10, Yabes berseru kepada Tuhan, ya, dia berseru kepada Tuhan, kepada Allah Israel, katanya, kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku, dan kiranya tangan-Mu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka, sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Dan Allah mengabulkan permintaannya itu, ya, dalam ayat 10. Jadi dia berseru kepada Tuhan. Jadi apa yang dia lakukan adalah dia fokus kepada rencana Tuhan yang baik dalam kehidupannya. Rencana Tuhan yang baik untuk masa depannya. Janji-janji Tuhan yang baik untuk masa depannya. Dan seperti yang terdapat dalam Yohanes 10 ayat 10b, ya, dia datang untuk memberikan kehidupan yang berlimpah-limpah. Dan juga dalam Yeremia 29 ayat 11 yang berkata, aku mengetahui rencangan-rencangan yang ada padaku mengenai kamu, yaitu rencangan damai sejahtera dan bukan rencangan kecelakaan, untuk memberikan masa depan yang penuh
harapan, saudara. Ini merupakan janji Tuhan untuk memberkati umatnya. Begitu juga untuk memberkati kehidupan kita pada hari ini dan jemaat Tuhan dalam apa juga keadaan kehidupan kita, saudara. Tuhan mampu memberkati kita, ya. Dan itu yang diklaim oleh Yabes, saudara. Dia tahu bahwa Tuhan adalah sumber yang memberkati kehidupannya dan bukan bersandar kepada nasib atau bersandar pada keadaan dan nama yang tidak elok yang diberikan, ya, yaitu kesakitan dan penderitaan atau suatu kutukan, saudara, ya. Jadi doa itu dapat mematahkan segala kutukan, ya, yang pernah ada di dalam kehidupan kita, ya. Jadi begitu juga umat Israel, saudara, diberkati oleh Tuhan dengan berlimpah-limpah, ya. Jadi kalau kita belajar daripada kitab dalam Perjanjian Lama, kita mengetahui bahwa umat Israel adalah umat yang diberkati oleh Tuhan. Bahkan sampai pada hari ini, saudara, ya, negara Israel tetap diberkati oleh Tuhan. Karena Tuhan adalah Tuhan yang setia dengan janjinya, ya. Dalam apa juga keadaan, ya, masyarakat Israel diberkati sampai pada hari banyak ciptaan-ciptaannya, ya, yang kita guna sampai pada hari ini. Jadi dan daripada ayat 10 tadi, Yabes berseru kepada Tuhan dan dia berkata, kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku. Ya, dan begitu juga kita boleh jadikan ini suatu doa kita, saudara, untuk Tuhan, untuk minta diberkati oleh Tuhan. Ya, doakan berkat untuk anak kita, doakan berkat untuk suami istri, doakan berkat untuk keluarga kita, saudara. Ya, usirkan segala roh-roh kutuk, ya, yang diwarisi daripada ibu bapa, datuk nenek kita, ya. Kita lepaskan mereka dengan nama Tuhan Yesus yang hidup dan berkuasa, ya, dan memperluas daerahku. Maknanya kita akan memperluaskan ya, pemberitaan dan juga kehidupan rohani kita. Kita akan menjadi berkat kepada orang lain, saudara. Dan itu sebabnya kita ada di Melaya untuk menjadi berkat kepada orang lain. Ya, Tuhan sudah memperluaskan, ya, daerah kita. Maknanya kita dibawa ke sini, ya, sebagai suatu tujuan untuk Tuhan memberkati kita dan memberkati, menjadi berkat kepada orang-orang yang belum mengenal Tuhan di sini, ya. Yang kedua, bagaimana Tuhan boleh mengubah segala keadaan, ya, bagaimana Dia boleh mengubah segala sesuatu dalam kehidupan kita. Doa boleh merubah kehidupan kita. Sekali lagi saya katakan bahwa doa boleh merubah kehidupan kita, ya. Jadi Yabes berseru kepada Allah dalam doa dan Tuhan mengabulkan permintaannya, ya. Dan Yabes lebih dimuliakan daripada saudara-saudaranya, ya. Katakan ayat 10, dalam ayat 10 tadi, bahwa Yabes lebih dimuliakan daripada saudara-saudaranya, ya. Karena Tuhan mendengar doanya, dia diangkat oleh Tuhan, saudara. Tuhan kita adalah Tuhan yang mengabulkan doa, ya. Tuhan mengabulkan doa kita. Tuhan adalah Tuhan yang mendengarkan doa kita, ya. Sebab itu berserulah, ya, di dalam doa kita kepada Tuhan. Doa kita tidak akan sia-sia, saudara. Ya, kadang-kadang jawaban doa langsung diberikan, mujizat terjadi, ya. Dan kadang-kadang kita harus menunggu juga, ya, jawaban doa kita. Tetaplah bersabar dan kadang-kadang, ya, kita menerima jawaban, ya, doa yang mungkin kita tidak suka, ya. Tuhan berkatakan tidak kepada doa kita, ya, karena tujuan Tuhan, ya, berbeda dengan tujuan kita. Dia pasti mengetahui apa yang terbaik dan apa yang tidak baik untuk kehidupan kita. Jadi adalah hak Tuhan untuk, ya, memberi ataupun menahan, ya, dan itu adalah hak Tuhan. Nah, kita hanya mampu berdoa, ya,
dan percaya dengan iman bahwa Tuhan mengabulkan doa kita. Tetapi kalau doa itu adalah sesuai dengan keperluan kita, saudara, ya, sudah pasti Tuhan akan menjawabnya. Jadi tetaplah beriman kepada Tuhan, tetaplah berseru kepada Tuhan. Di dalam 1 Tesalonika 5 ayat 17, tetaplah berdoa. Ya, doa boleh mengubah keadaan dan hidup kita, ya, pada hari ini, dan ia memberikan kita pengharapan di dalam kehidupan kita. Ya, jadi terus menerus menyerahkan hidup kita kepada Tuhan, beriman kepada Tuhan, dan berseru kepada Tuhan dalam segala keadaan, baik dalam susah dan senang. Ya. Dan yang ketiga, saudara, bagaimana doa itu boleh mengubah segala sesuatu, boleh mengubah segala keadaan dan kehidupan kita, ya, karena doa memberi keyakinan akan rencana Tuhan, ya. Bila kita berdoa, ya, kita akan diberi keyakinan akan rencana Tuhan yang baik di dalam kehidupan kita. Kita akan diberi keyakinan tentang anugerah Tuhan untuk kehidupan kita. Kita akan diberi keyakinan tentang kehidupan yang berlimpah-limpah, saudara. Bila firman Tuhan berkata berlimpah-limpah, bukan dari segi materialnya saja, saudara, ya, tetapi adalah, ya, dari aspek rohani kita, ya, dari aspek lain-lainnya. Jadi Yabes adalah seorang yang mengalami pergumulan juga seperti kita, penderitaan yang menyakitkan dalam hidupnya, ya. Namun dia tetap berdoa, dia berseru kepada Tuhan dengan iman, saudara. Dengan doa yang pendek saja, dengan ketulusan, ya, terus kepada Tuhan, menyatakan ya, doa berkat, ya, untuk kehidupannya sendiri, saudara, ya. Jadi berdoa bukan menekan perasaannya, ya. Jadi bukan bermakna menekan perasaannya, ya. Dan bukan berdoa dengan kesedihan, ya. Tetapi kita harus berdoa dengan keyakinan akan rencana, ya, Tuhan. Dengan keyakinan akan rencana Tuhan yang baik bagi kehidupan kita, ya. Jadi Yabes tidak menggomel kepada Tuhan, ya, mengapa dia dilahirkan demikian, ya. Dan dia tidak menyalahkan orang lain, dia tidak menyalahkan ibunya, dia tidak menyalahkan saudara-saudaranya, dia tidak menyalahkan keadaan, bahkan dia tidak menyalahkan nama itu sendiri, saudara. Ya, jadi apa yang dia lakukan, dia berdoa, dia berseru kepada Tuhan dengan keyakinan bahwa rencana Tuhan itu akan dipenuhi di dalam kehidupannya, ya, pribadi, dan dia akan menjadi berkat, dan dia sungguh-sungguh diberkati oleh Tuhan, ya. Jadi dengan doa yang hidup, Yabes boleh berubah menjadi orang yang diberkati, saudara, ya. Jadi dia menjadi orang yang diberkati oleh Tuhan. Jadi jangan pernah berhenti untuk berdoa. Kita harus berdoa dengan bersungguh-sungguh, saudara, ya. Berdoa dengan bersungguh-sungguh. Dan, ya, saya sarankan jika ada sesuatu perkara yang sangat penting yang harus kita membuat keputusan, kita harus serah kepada Tuhan. Ambillah masa berdoa dan berpuasa, saudara. Kita akan mengalami kuasa Tuhan, ya, di dalam kehidupan kita, ya. Berpuasa bermaksud adalah suatu penyerahan kita yang sepenuhnya dengan bersungguh-sungguh kepada Tuhan, ya. Jadi doa Yabes adalah doa yang singkat, penuh kuasa dan penuh dengan iman, saudara, ya. Dan dia di dalam ayat Yakobus, ya, bab 5 ayat 16 berkata, doa orang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya, ya. Begitulah doa Yabes, saudara, singkat tetapi penuh kuasa dan penuh iman, ya, dan membawa perubahan ke dalam kehidupannya. Jadi berdoalah dengan iman, ya, dan doa Yabes diberkati oleh Tuhan, ya. Dan begitu juga doa kita, ya, pada hari ini, doa kita pasti diberkati oleh Tuhan. Dan yang terakhir, bagaimana doa itu bisa mengubah
segala sesuatu, mengubah keadaan dan mengubah kehidupan kita. Ya, doa mengakibatkan penebusan dan memberikan kemenangan di dalam kehidupan kita. Ya, jadi gunakan doa itu sebagai suatu senjata yang berkuasa yang Tuhan sudah berikan kepada kehidupan kita untuk memberkati kehidupan kita dan supaya kita juga menjadi berkat kepada orang lain, ya, dan juga untuk memerangi kuasa-kuasa yang jahat dan untuk mengalahkan segala pengaruh-pengaruh dan contohnya tadi adalah ya kutukan daripada kehidupan kita, ya, untuk memisahkan kehidupan kita ya daripada segala kutukan yang mungkin pernah terjadi di dalam keluarga kita, ya, dan itu tidak akan dapat menghalang berkat Tuhan di dalam kehidupan kita. Nyatakan kepada Tuhan, ya, dan fokuskan hidup kita kepada berkat dan janji daripada firman Tuhan. Dan dalam ayat 10 tadi juga berkata, dan kiranya tanganmu menyertai aku dan melindungi aku daripada malapetaka sehingga kesakitan tidak menimpa aku. Ya, jadi doa Yabes mengakibatkan penebusan, saudara, ya, dan kemenangan. Jadi peperangan Yabes di sini adalah mengalahkan pikiran yang negatif, saudara, ya, yang mungkin timbul di dalam diri sendiri, mengalahkan tipu muslihat iblis yang ingin membuat dia menyerah kepada keadaan, ya, kepada nama yang sudah diberikan oleh ibunya, yang mendatangkan persepsi yang tidak baik di dalam kehidupannya, ya. Dan dia telah mengalahkan itu. Doa adalah suatu peperangan untuk merebut, ya, segala janji Tuhan yang sudah dipersiapkan untuk Yabes dan juga untuk kita pada hari ini. Percayalah bahwa janji Tuhan untuk memberkati kita adalah suatu yang benar, ya, dan suatu yang harus kita fokuskan di dalam kehidupan kita, ya, dan tiada yang dapat menghalang kita daripada diberkati, saudara. Ya, anak-anak Tuhan adalah orang-orang yang dikenal sebagai orang-orang yang diberkati oleh Tuhan, seperti juga umat Israel. Ya, begitu juga kita, ya, yang sudah percaya Tuhan sampai pada hari ini. Jadi doa adalah peperangan untuk merebut segala janji Tuhan yang sudah dipersiapkan. Ya. Jadi kesimpulannya, saudara, doa boleh mengubah segala sesuatu, segala keadaan, dan juga dalam segala aspek kehidupan kita. Ya, jadi jadikan doa, jadikan hidup kita sebagai rumah doa, ya, untuk Tuhan, dan alami kemenangan bersama Tuhan. Ya, Tuhan yang akan memberikan kemenangan, Tuhan yang akan memberkati kehidupan kita. Tuhan yang akan mengubah segala sesuatu di dalam kehidupan kita untuk kebaikan kita, untuk kemuliaan nama Tuhan. Ya, Yabes adalah seorang yang menderita, tetapi Tuhan sanggup mengubah dengan doa yang penuh kuasa. Akhirnya dia diberkati dan dihormati oleh manusia dan oleh Tuhan. Haleluya, kemuliaan bagi nama Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih atas firman-Mu yang singkat tapi berkuasa, Tuhan, untuk memberikan kekuatan, memberikan penerobosan ke dalam kehidupan rohani kami, khasnya dalam kehidupan doa kami, agar kami dapat, Tuhan, berdoa dengan iman, dengan penuh iman, dengan bersungguh-sungguh seperti Yabes, Tuhan. Dan sungguh Engkau Allah yang mengabulkan doa kami, dan akan memberkati kehidupan kami, memberkati keluarga kami, dan juga memakai kami menjadi berkat kepada orang lain. Kau memperluaskan daerah kami, ya Tuhan. Terima kasih Bapa. Terpuji dan kemuliaan bagi nama-Mu. Biarlah firman-Mu terus berbicara di dalam setiap hati kami. Roh Kudus-Mu adalah guru yang ajaib, kaunselor ajaib, dan penasihat yang ajaib yang akan memantapkan firman ini sehingga kami dapat melakukannya, dan sungguh kami menjadi rumah doa bagi Tuhan dan bagi kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih Bapa, terpuji nama-Mu, kami bersyukur di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Sekian umat Tuhan, Tuhan memberkati.
Terima kasih kepada hamba Tuhan yang telah menyampaikan firman Tuhan sebentar tadi. Semoga anak-anak Tuhan diberkati. Amin. Tiba masa untuk kita memberi persembahan dan persepuluhan. Kita ada dua cara untuk menyerahkan wang persembahan dan persepuluhan. Yang pertama secara online transfer ke akaun bank gereja yang akan disiarkan sebentar lagi. Setelah transaksi dibuat, sila hantarkan resit bayaran kepada saya sebagai rujukan. Yang kedua, kumpulkan wang dan serahkan kepada saya ataupun Dekan Chong setelah kita boleh datang beribadah di gereja secara fizikal nanti. Mari kita berdoa untuk wang persembahan dan persepuluhan yang akan kita berikan. Halia Bapa kami yang ada dalam kerajaan syurga, kami bersyukur Tuhan kerana Engkau adalah sumber daripada segala keperluan kami ya Bapa. Terima kasih kerana Engkau membekalkan kami Tuhan dengan keperluan kami sehari-hari ya Tuhan. Terima kasih Bapa kerana pada masa-masa pandemik ini Tuhan Engkau masih memberikan kami pekerjaan dan sumber pendapatan yang kami perlukan untuk meneruskan kehidupan kami ya Bapa. Tuhan kami juga mau bersyukur Tuhan untuk segala jenis berkat Tuhan yang telah Engkau limpahkan di dalam kehidupan kami ya Bapa. Kami bersyukur untuk segala sesuatu yang telah kami terima daripada-Mu ya Bapa. Dan pada masa ketika ini Tuhan tiba masa untuk kami memberi kepada-Mu dalam bentuk wang tunai ya Bapa. Kami mau berdoa untuk wang persembahan yang kami akan berikan kepada gereja-Mu ya Tuhan, agar dapat dikelolakan dengan cara yang terbaik oleh bendahari gereja ya Tuhan. Kami mau berdoa Tuhan agar biarlah daripada persembahan ini Tuhan, wang kewangan ini Tuhan akan dapat dipakai Tuhan di kerajaan-Mu di tempat ini ya Bapa. Tuhan, bagi mereka yang tidak sempat memberi pada hari ini disebabkan oleh kekurangan ya Tuhan, biarlah Engkau juga akan memberkati mereka dengan berlipat kali ganda ya Tuhan, dan Engkau akan memberikan mereka sumber pendapatannya Bapa dalam menyerah kehidupan mereka sehingga mereka akan dapat memberi lagi pada masa yang akan datang kepada gereja-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, bukan dengan duit ataupun kata-kata yang terbaik Tuhan kami dapat persembahkan kepada-Mu, tetapi lewat daripada hati kami ya Tuhan, kami ingin persembahkan kepada-Mu sebagai persembahan yang hidup dan berkenan di hadapan-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus, kami siap memberi hanya di dalam dan di atas nama Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku.
Mari kita saksikan pengumuman pada minggu ini. Bukan segala perkara dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tidak berubah. Allah sanggup melakukan segala perkara dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tak berubah. Oh, Allah sanggup melakukan segala perkara dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tidak berubah. Allah sanggup melakukan segala perkara. Sekali lagi saya ingin menjemput hamba Tuhan untuk membawa kita dalam doa Bapa Kami, doa pemberkatan dan lagu pengagungan untuk menangguhkan ibadah kita pada hari ini. Jemaat semua, mari kita melafazkan doa Bapa kami. Ya Bapa kami yang di syurga, Engkaulah Allah yang Esa. Semoga Engkau disembah dan dihormati. Engkaulah Raja kami. Semoga Engkau memerintah di bumi dan seperti di syurga, kehendak-Mu ditaati. Berilah kami makanan yang kami perlukan pada hari ini. Ampunkanlah kesalahan kami seperti kami mengampuni orang yang bersalah terhadap kami. Janganlah biarkan kami kehilangan iman ketika dicobai, tetapi selamatkanlah kami daripada kuasa si jahat. Engkaulah Raja yang berkuasa dan mulia untuk selama-lamanya. Amin. Jemaat SIB Shalom, sila angkatkan tangan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberikan engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberikan engkau damai sejahtera. Mari kita menyanyikan pengagungan kepada Tuhan. Puji Tuhan sumber berkat, puji Dia selamanya. Semua makhluk memuji Dia, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. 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 Tuhan memberkati semua.